Близнецовый душа, близнецовый дух. Экзак рухлар. Ну, кимлар? Экзак рухлар кимлар? Экзак рухлар, шо ки, худа, мамба, экзаклар туғылады ку. Яни, битта тухум хучайрадан яралган бола, туғрым? Ауқышта битта тухум хучайра шагланады ку, харайда. Ахарда. Сперматозоидты қабыл қылушы битті тұқым хүжәйрадан шәкілленген екті хромосом болады. Екті ген шәкілленеді. Яғни олар ярым-ярымнан беріледі. Биттаны екі бөлінгенлігіден пайда болады. Торым. Оларны жоны ем, ярым. Бір-бірге шүнчелер болынген болады. И оларны еті ем, ярым. Егер егізек тұғылген пайда боласыз, грам ем кичік болады. Яғни бір-бірі болан бөлішкен, хам анарсаны бөлішкен. Даже онастан келедіген орсықнаны ем олы бөлішкен. Хам анарса бөлішілген халатты беру олайды. И жоны ем бір-бірі шүнчелер қысқылады ки, худды ки рухи ем ярымда-ярымда берілген дек. Бұлай шындай ки, бұлай қайсыдыр планетадан кеген, битті планетадан кеген икті рух. Битті планетадан кеген икті рух. Ола башқы планетадан кеген. Икті рух емес, даже битті рух. Битті рух икті инсонны формасыда кеген болады. Оларға хама нәрсе ярымдарын береді. Хама нәрсе. Яғни шындай ки, олар бір-бірсіз яша алмайды. Егізәкілер бір-бірсіз яша алмайды. Севішкенлерім кірады. Севішкенлерім кірады. Бір-бірсіз хайат йоқ оларға. Бір-бірсіз умума хайат йоқ. Бір-бірсіз яша алмайды. Бұ дегені нема? Бұ дегені уже... Мұнасабатыз, юқары орғында дегені мәсәдәлі. Оман бір-бірден ұстап ешәлмейді. Бір-бірсіз бір сақыт тұрармейді. Қачау кере бұсым, кереміз бұсым, еңді тұршына қалды. Бұл, тұрым үшіні қаларды. Мәні бұл білесіні сұғы. Керемес бұзем елінде тұрыш керек. Оша қатқаны, керемес бұзем елінде болыш керек. Даже оннан башқа ең қатқаны болыш мүмкін. Некен керемес бұзем бұ қатқаны елінде тұрыш керек. Шүнчәлі дәрәжеді бір-бірден үзір өлмейді бұл. Яғни, ола бітті планетеден кейген рухлар қысапланады. Башқа планетеден әбесетсіне. А оланы болары көпінші индиго фарзантла болады. Кристалны фарзантла болады. Близнецовый душалардан тұғылген болады. Қанақайындықтар талантлы болады тұғылымды.